Ay, good afternoon, everybody. Kasla-akla pimpiman dito'y kakabsat. Ngem, aminat nga kaslala ang tano pimpiman ako ma. Haanakon nga makapagtrabaho nga kastoy. Ti nasao nga pimpiman datay naman agiindalangan, agtutugaw langan, narigat na pa'y makutsara ti kanunan, narigat na pa'y maisakmol ti kanunan. Ngem, madaydayaw ti Apo kakabsat ken gagayem, daytoy nga edad kon kayak palang ti agtaraken ti kalding tapno kanayon nga umayak ag sipsipok ti pakangkaw nay daytoy nakaalo lang sinipok ko. Ket nagyamanak ti Apo ta ited na ti pigsak no pay ti panagit itsurak tata ket kasla nakapimpiman ngem daytoy itsurak isutragsak ko tainted ti Apo ti pigsak ken inanamak iti masakbayan nga daytoy nakpagrigligatan namay to iti inak sagrapen iti masakbayan. Ti Diyos kuma ti mangbendisyon kalatay amen. Nasa ko.